kwa inu nonse. Yes, kwatikanso sapota mkulu ndi program imeneyi ya sapota. Lero tilitu Blantyre Derby part 2. Iya Blantyre Derby part 2 akuti kusapota noma ndi kulimba mtima, komanso kujambula program imeneyi ya sapota ndi kulimba mtima. Abale anzanga, kulimba mtima muchitina mu part 1 kuli nanga part 2 itibweresera zotani ndithu, koma tisayiwale kuti zonsezi ndi za mpira, ndipo program imeneyi imangoonesa zomwe zimachitika kompira. No violence, no chakuti, koma iya kungoona kuti mitima sifanana, zinthu zimakhala bwanji. Tisayiwale kuti mu program imene tinamva mbuya amene anabwera ndi chizungu chake atanena kuti ine am go home. Tiye taone mbuya. 2-0 game 2-0 zigoli ziwiri achinya Bulesi. Iya mbuya akufuna kuti apa am go home. You said I'm going to home now. You are going to home now. Yeah. No, everything is a football today. It's a brace to Andras. No, nothing today. Komanso uyu ananenaso kuti manoma ngati sawina game imeneyi pavutatu pa. Game hii pavuta savute. Ikona Wanderers ibweze game hii. Chifukwa ili pa pishu ona kuti ngati singabweze game ife masapota tikona lipangepo kanthu. Chifukwa ife silimalolere muno timayenera kupeka ndrama. Then ndikapeka ndrama imakhala game ratani talowa muno. Ngati press ena nkumanena kuti mphuno salota. Yes, mphuno salota ndi zimene zinalitu pamenepo. Tiyeni kumastandi ajicho tangofika kunalitu kuimba anyamata amenewa. Ndiye pang'ono pokha tiyeni tione kuti manoma anayimba bwanji. Yes, amenewo manoma kukonzekera kunyadira kuti game ichitika ndithu. Kodi nanga kupita kwa maule zinalitu bwanji. Ndiye tamva pamenepo kwanyadira ajicho nanga maule ananyadira bwanji ajicho atafika kumene. Onsetu tunaona kwanyadira ajicho ndithu, koma mpira utavuta madzi atamba kuchita katondo ndithu, kuyamba kusintha kala ngati mwapo nyamosobo, zinthu zinayamba kuipa. Nyerere zomwe zichenati ajicho mwachita bwino mwabwera. Pang'ono pokha timve nyimbo imene akuti mwachita bwino mwabwera. Bwino mwabwera ajicho kwanyadira ndikalekale munachoka ajicho, koma lero mwabweraso takulandirani. Koma madzi atachita katondo, zinthu sizinali echo. Pang'ono pokha tiyeni tingoona kuti zinali bwanji madzi atachita ajicho mwaja kuti lusana ajicho tutani ajicho. Mwati baji? Alibe lomoza amene akupoirani Lusani faidi yomwe ni mapata. Mungo dusa. Iwe kamera mali. Sinabanga nawo zimene. Kulira Nyerere. Ase simbachilo. Wako Yes, zimene zimakhalira kumpira, koma tisayiwale kuti kumpira ndi kumasewero ndithu. Ena anana kuti ayi abale komanso corona. Tisayiwale kuti corona imweyo ndi chatimati ayi corona iyayi corona si wabwino ndithu, komanso pena sauti corona ndi wabwino ndithu. Pang'ono pokha wina kukumbukira Mayi Maria. Tione kulu amene Game iti wina. Kodi ichi ndi chani? Skafu. Yeah, so ngati muri zina muri ayina Mayi Maria musamagwire ya. Satithandiza Mayi Maria pa game pa. Iyo ndotheka tu. Game ndotheka tu. Game iti wina. Zingati? 3-2. Akuti game imeneyi ndiyacha? Draw imeneyi.
kodi 16 just ngaimenye mene 16-0 yakwambo yako mbali. Yes, zonsezo tu pa program imene ya supporter part 2. Inde part 2 kungofuna kuona kuti kodi mpira unali zotani. Chentu manetu weekend chimenechi pa Bengo Stadium chidzulo pa Saturday komanso tu Sunday masana pamene titakaone kuti mabanka ndi mabanka ndi Nyerere za Manoma kodi ziyenda bwanji, kodi nanga maule apitirira abanazanga. Zonsezo tu tizazionanso next week pa program imene ya supporter sayoloti Airtel ndi imene kutibweresera tu ya chisangalalo chimene chiditu. Tichite communicate, tilumikizane ndi abale, tilumize ndalama, tipange chilichonse kufuna kuchita study ndi ya kuyuza tu Airtel. Ndiye pang'ono pokha tingobwereranso tione zimene zitikateno tipitire ndi program imene ya supporter mwanthawi zonse muli ndi ine George Brian P. Yes, abalanzanga bwanji so tibwerere tu pa ground pa ground pali bwanji tingoyambira pambuya pacha kenako kumapita mtsogolo. Mbuya ndi mucha anachitira behave chocho wina ndomagwira ine zako ine zako mbuya ndithu koma mbuya sana veti choka menepo ndenati ndiyende kuti kumeneko ndinalandiridwa abalanzanga tione kuti ulendo wanga oyenda umenewu oyenda ku Manoma unalitu bwanji kuti tanenera kusapota Noma ndi kulimba mtima ndithu. Enaso andiyimbira kuchoka kukalonga ajijo waphalireni wameke mwaso wakutikoma watikomenge wanthu kuno kukaya akuti kukalongako anthu aphedwa tikuthokoza achikulira amene munatimbira foni imene ndithu kuya kunenapo ziwe. Ndiye bwanji tione kuti kumeneko zinayenda bwanji koma kusapota Noma ndi kulimba mtima. Jambo la program ya supporter ndiye kulimba mtima kwambiri. Ajijo kodi inu chimakulimbisani mtima ndi chani? Manoma iyayi atandilandira koma zinthu zinasolo bwana. Tione kuti kumeneko Manoma anapanga bwana. Manoma ndikuno bwino 2-0 asi ndikuno bwino asi azidu sasa kuti chinye chikoli chiwiri ivuka chani chikachoyamba tabanganizanu ambuya amabanga mankhwala agalwawa achicho seni musakakamile kwambiri mukweza pipi timekonda musakakamile mbuya suweka ntima mbuya mwatibaji alibe lomoza amene akuboyirani dusani faili yomwe niyo ninapata mungodusa iwe kamera mati tinabanga nawo kumene kulira maule kulira Nyerere kulira zikuti banji awawa nyamata maite Wanderers sindikuwanyoza iya koma Wanderers panopa inafika ngati socials alibe quality players ineyo muzilangula ajojo muzilangula ngalulimawa ino ndi ampira ndikufuna ndikuuzeni choncho Wanderers imene ingamenye mpira Wanderers akuyenera apange timu yawo ayipange overhaul
achose anthu amene akalamba ena akakula sangamenya mpira akulephera kuyima kapulesi akulephera kuyima kapulesi anabala litantoji sanga musiye singini panja achicho sanga musiye singini panja. Yes, amene oto anali Manoma ndithu kuyenda kuita winanso kupazanena achicho chimene muzapanga kuno ndi chani inu ndinu khangati amaule chimene muzapanga chani tiuluza anzanu ndi zigoli tu zimene zi first half inu chimene mukufuna ndi chani abale anzanga tiye timuone mkulu tu amene tikatere mbere tikachoka amenepo tikampeze nyamata wina amene amagolisa tu mondokwa kunena kwa ena kuti mondokwa chimanga chophika kulilongwe amati mondokwa ndithu utidowe chimanga chophika ndithu iye imeneko atachisenda kuti asenda zija amati chanati makoko kunenga makoko pachizungu ndi chani tiye timumve nyamata tu amene timve masapota kena kuti pite pa nyamata si tikufoka komano of station yakunoko ndiyo lakika kwambiri zimene mapanga zimati nyasa mukufuna chani pano tikuluza 2-0 first half ndio mufuna chani mufuna muluze 4-0 zimati nyasa akuti 2-0 kuti sangalasa yayi wavuta basi wavuta sasa 45 ndi atu basi kilomita magolo ai inali wanda zifulesi Game ndio bulesi tu. Game ndio bulesi. Ikusokula ndi bulesi. Game ndio bulesi basi. Kulinyerere kulinyerere kumano akuti kulibe nyerere kumane Diwina ndiye nyimbo ya Manoma akudandaula Diwina Grace wa mankhwalayo basi madala mankhwala ife tilita chinya chimozi sikate kuina 3-0 iyi Diwina ifeyo 3-0 dai kemu bada kodi mpira ulibanji Manoma Manoma ati Manoma kuinya chigoli chimodzi chiwina 3-0 pakati gogo pabwera wina zoso pa muti banji kulanga Wanderers ine Wanderers kodi ina ngoti Wanderers spending Wanderers ndi chani aisusi na vidi ndiza Wanderers ndivuta lero Saturday ndimapita school zako acha zachani zaka lekali iya spending Wanderers ndi chani zindivuta kwa mfano tango inena okay nena ni zilembo ziwiri zapa Wanderers kamiyamba Z kandi S spending Wanderers ndi chani WE ziwiri zokhala WE spending ya chani Wanderers kunena pa zilembo ziwiri za Wanderers ndi WE nditu iya 2-0 tungosalira amagemu ili wina kodi ichi ndi chani skafu ayina mai Maria musama gwire sati thandiza mai Maria pa game pa iyo ndoteka tu game ndoteka game ili wina zingati 3-2 akuti game imeneyi ndiacha draw imeneyi kodi 16 cha sitinga imeneyi 16-0 yakwambo yako mbali amonene ndachokera kuna Yuji hapa ndikudandaula kwambiri kuna Yuji kumachinga koma zimene tikupanga Wanderers mwachokera kuna Yuji mwabwera liti ndabwera leroli koma zimene tikupanga Wanderers hapa ndakukhamu kufumbira kwambiri ndina kuna Yuji kumachinga spelling machinga ndi chani M A C H E N G A kodi pa machinga pali E kuti A mati A kumapeto A nakasi mnamuchira so E pamene pa machinga ndaika A kumapeto machinga koma katikati muli E mulibe spelling machinga ndi cha M A C H
E N Mumachinga muli E. Besa ndakuta kuli machinga. Iye ndachulapo ine apa E. Simuna chulepo E eh? Ayi. Simuna chule. Spelling machinga. Ndikuti M A C H E N Machulapo E no ba? Autala chulepo E akukana eh? Achula. Chulo E machula simuna chule. Iyo Eh? Sina chula. Simuna chule. Spelling machinga. M A C H E Nemu kana jani. Mesa Program yake tu ndimene ya supporter kucheza hapo ni ma supporter ama noma ndicho tinaona kumene kuti iya kwapyera mtima achicho samenya mpira kwao ndi kumastandi ndicho achicho sagwira wisiro ndicho koma iya zinthu sizikuyenda padali pano tiende pamene tikuona kuti pa half time mitima ili bwanji spelling ya machinga ndi imeneyi Jioneka kuti ife asili pano ndi pano. ngati fruit kamina vegetable Ujangari fruit. Yes. chuma ngati ujangati chani Fruit. Ameo ni magogo japo. pachichewa ndija Chimanga. pachizungu Mezi. pachichewa magogo pachizungu bag pachichewa magogo pachizungu ndija Bag. tanena pachichewa unene kuti pachichewa ne pachichewa tanena Pajijewa ndi magogo. Pachizungu ndi bags. Bags eh? Pachichewa ndi chana majani magogo. Magogo. Pachizungu ndi chani bags. Mabags. Ajicho iya zosezo. Kodi business ndi gain ndizosiyana ndizofanana. Business ndi gain. Komase bana kusolina. Kodi yamina nazo zoti ng'ombe ni kaka ankapanga nayo jana. Iyai. Kungo naso mobeleza. Awa ndi majani? Awe ni magogo. Ndi majani? Magogo. Amena ndi majani? Magogo. Pachizungu ndi majani? Mapaki. Majani. Imene zilimo iwo akwanisa kunya zigoli ziwiri. Ife tatiita kunya zigoli zitatu. Sirikati yakuina ife yake inuyo ife. Manoma. Sindi kuziwa. Sirikati yakuina filisiro. Hai. Sindi kuziwa kama zitokera kutiko. Chikoli cha jani? Iniyo yote lefu ujawa. Chikoli cha mbili aje mtu anakwira mwiti ni boxa simone. Anakwera patipo. Anakwera bapo mapita huko kapena wakwera basi. Inu muona bwa? Si mtu wakwera ndeni uko. Iniyo munaona bwa? Unaona kweli hapa kidogo. Iniyo munaona bwa? Anakwera hapa. Mwana isoma kufunani. Achicho msawari pale. Akandipeza munduze. Mwana sabida kudanda. Iya mose mucha nyimbo yake ndi imene Manoma kudandaula. Chikolo chomari chinya chichene. Amenya chankono chimechi. Amenya jaya? Pilo chachita kupita ndi sanje. Mfali wakwera. Apanga handi to ball. Apanga jani? Wachita handi to jani? Handi to jani? To ball. Yeah. Handi jani? Handi to ball. Handi to ball. Pachicheo tano zoti jani? Amenya ndi kono. Ajinya ndi kono pachicheo. Pachizungu ndi jani? Handi to ball. Handi to ball. Yeah. Handi to ball. Akuti chigoli chimechi amenya handi jani? Handi jani? Achimananga ino ndapuletse. Muri guli mozi ndapuletse. Ajicho. Odi nezibita. Iya, kunali kuishosha oka achichobwera nachichobwera nde achichobwera aonapo handi to ball ndithu imene aimene. Manene bako kulilongwe happy birthday. Adi happy birthday. Yo musibwera bwera. Ai nosinana nawo. Adi pachichewa pachizunguti yani happy birthday. Pachichewa musibwera chani? Ai nosinana nawo.
Mudaka buke. Agenda na kuza ndo agenda. Ataba ona Kemu hiti kuiona eti. Mwanabandi kula. Ase. Amoja sigoji. Mege usigoji. Hani jidia. Sigoji amene uchazipita. Ukulakwisa iwe. Iwe ukulakwisa. Kodi si matuluka. Mege mwase ngabu. Lawrence Chazia amulandako wanachita ukhala. No way. Yeah, that's a yellow no card. Way. That's a yellow card. Chita. There's no way. Yes, that's a yellow. That's a red card. A straight yellow red card because Oimbira ndamene ali bwana wa Masewero. You look at that. Wagwa pansi and then wachita kutenga mpira wa Oimbira asana imbe. You need to stop Oimbira yo akaimba. That's not allowed in the game of football. And that's a straight red card. Amenena kupereka Oimbira benepo. Ndizimene swapanga benepo kupita kukankanga Oimbira. Wango tera draw. Koma tuwani iteka Tibweza ziwilisi zawo achinyazo tisibweza. Koma game kena kuichera tuwani. Itera draw. Taji njano aba. Dinala bila chani. Kaya ngapusi chemwe dinalakwira. Sili kuchiswa chemwe dinalakwira. Amene ndo Mukasa mfano kwa zimene. Kodi ndani? Sasa mukasa ina rudi pano. Watani tiani uko. Mfuna utanga ripi? Mfuna za kizilo ndawi zino. Tuzilo ndawi zino mfuna utanga ripi? Akunibuza uchaka. Lepe titani. Kama na Titani liki ya Agawe ground mondi akamenye mpirawo. Titani. Iya imene ndi nkhondo. Nkhondo yapa chiweni weni. Nkhondo yapa chiweni weni imene. Abirajo komeni. Titani. Utoke nacho wewe kinacho. Pesa ni machama. Ndauza ulizikwenda akudia David tatala on ground akudia gani acho tajeze aba bamenyera kone sanude kusema kone kodi ndikona imene tatione kona imene akuti akumenya kona imene sikolongo makona jirani tosani yija chiru 16 17 zikajipanyesa akuti imene akumenya kona imene achinya kubwera sotu pa MPC stand ndakona mulaka alumene alugu mulaka mpesa mulaka mamona mulaka alikuti mulaka watambwe mulaka alipati mulaka ujana kunja hapa mulaka kulanga pachichawa jamati kujandiana matibanje kujandiana kunyengerera buku like wisdom of all times awanda azungu amazuka mochedwa ndiye amene ama azungu sazuka 7 group fadbe mavuto Wanderers ichinya yokumapeto kuno kodi Wanderers isoyamba kumadzulo iya yosale kwa mazulo ya nzungu sazuka mazulo tichinya kuma mochedwerapo fanzungu amazuka mochedwe fati nazo yakuzuka timazuka 6 group manena za 3-0 iteka 3-0 cha iya timanena kuti tichinya 3-2 Tichinya 3-2 Ndadu tichinya zigoli 5 ichinya zigoli 3 iya iziwiri za iwozo ndi 3 za 2 zija George akuti atichinya chani 3 chani 3-2 ndati phatikize 3 plus 2 ndi chani 5 noma hivi na 5-0 iya icho mumvize pesa George kuti ife tichinya 3 iwo achinya 2 nzungu amazuka mochedwa tichinya koma mochedwerapo tichinya koma mochedwerapo tichinya koma mochedwerapo iya mwina tichinya arefu ataimba wiziro ya 90 minutes sichocho iya iyi tikuchinya ma 60 minutes sala ndaule George mmadandaula tu ndine fuata azungu sumaziwa kumeti mwengani maizoro ili chonchi nenu uzona kuti game iti wina kodi biscuit iyo ndibanji mwina yeah izina chembe biscuit mufuse zina ndichani biscuit auti zilake ndicha
biscuit ya. Wafanira. Ati zinake chani? Vanilla au panga ndaka pani yanji. Wende awanda amafati ziyo mpanga yamba yani kapena mungu. Hapo msina ngao. Aba kupulana. Aba kupulana. Iya izamuna. Adisira biscuit. Iya. Amenja mubwezere. Muzo biscuit amena kuna mulaka akauta kutoka golden people. Amafuta. Akuti biscuit aja ngati fruit kamina vegetable. Akakuliza company sawa hizi wangu wakule. Iya mulaka kusowa choya nkulatu lero ambapo sama biscuit titu kutawa za background titu. Koma taona wina iya baba tunde akuvulidwa kabudula tu pompa tu bwanji. Iya hi. Awelo kiatu wango topa yeye uja. Wango topa. Tele Yesu mangido kutopa. Chisisi cha maule chakona. Maule ndo limbikira. Ndo limbikira kwambiri. Ndako Wanderers kuti isatimenye pali ntchito yaikulu kudazafuda zaimenye press. Nyasulu ndo wankulu akumene. Kuti Nyasulu kumene. Nyasulu mundu wankulu. Yosu mungamu palibe usanga fanana ndi wina yese mmene. Bambo dala. Kodi manoma tilipo pano? Alipo kudwala. Iya tingona amene ogwira saya tizoti noma. Wagwira saya tizoti wanoma amene. Oyamba ni mkulu wangali hapa. Utiyo? Mkulu wangali hapa hii. Number 1 kenako wajiwili. Chama ali. Wajiwili mastengali hapo. Pana magrasa atina. Mbasa na jichompata. Mchezo ni manoma. Mchezo ni manoma. Timu hii manoma. Tilimbe mtima. Chibweza. Tilimbe mtima. Chibweza. Tia adipasa mapenalty atatu. Sirikate kuina 3-0 mene. Sirikate kuina 3-0. Mayanga sirikate kuina. Mapenalty. Wabule swagwira mu 18. Sirikate kuina 3-0. Mukuwerekeza munena zone. Una different 2. Ndikangogwira chimeje business ya. Ajijo ndi una 3-2 yomwe. Sakaikire. 3-2 zitakuteka. Ndipapanga zimene zefe. Iya manoma kuti kuwapasa mapenalty atatu akoza kuina game imeneyi 3-0 nditu. Iya maloto achinoma noma Sisabwino. Sisabwino. Eti fone anawo mpira. Ndathokoza. Ditu. Kwa Nyamata kumpanda zikwenda bwanji mene. Zabona bwino. Moyo wabwino. Ndathokoza kulanga. Maule mwana. Iya amene kuti ndaleo nditu. Iya kona pamene papa nditu. Ena mwina kapena nthawi imene simu madziwa kuti kunali ma player anthawi imene anali aleo nditu. Munthu amene anali ndi boot yayikulu posa player wina uli aliyense nthawi imene anali aleo. Umboni wake tingona size ya phazi ya leo ili pamene panditu. Iya ndi sabato 5 zanga kulowamo sabato cha zimene ayo. Sicho cha leo ndikunama leo. Ndakugemula na leo. Zaboza. Ndathokoza kulwanga. Waiona bwanji. Amene kucheza tu ndale. Adibasa mapenalty atatu ipe noma. Sirikate kuina 3-0. Ndikwatisha kuina. Ikoza kuina. Iya ikulu tikunena molimba tima kuti noma ataipasa mapenalty atatu ikoza kuina 3-0 eti. 3-0 eti. Noma kuipasa mapenalty atatu iwe na bwanji 3-0. Kulanga ulendo sutalika. Munazolowera. Akuti anazolowera kumenyedwa ndi bullets
anoma amene ndati ulendo sutaliko pita kuneno koma 3-0 atatipasa mapenalty ati kozo kuina banji 3 chani 1-0 3-0 kweza iwi na 3-0 noma inu mwaimina bomba chapa 3-0 Abada ndedi fe. Aje joma swera. Basi pili za program. Wakaga. Atipasa mapenalty atatu. Ngate kuina 3-0 mene. Kutipasa mapenalty apereka kuti pachitika foul yanji. Kuti apereke mapenalty. Iya, atatu kuina wapira. Wina wachecha, wina waje. Ngate kuina 3-0. Titatakinya mapenalty atatu kano. Koma amene ni maganizo. Mukuganiza ino. Koma kuti chikozo kuina chani? Iya amene ni maganizo. Amene ni maganizo. Amene mukunena. Hello. Hi. My team 200. Are we gonna win? Supposing atipasa 3 penalties. Yeah. Can't we win 3-0? There's a possibility ngata Nyamata atachilimiga. Atipasa mapenalty atatu manoma singawine 3-0. TSS. Akuya TSS kuwina 3-0 atatipasa mapenalty atatu ndithu yayi. Jesus inkalasi. Sisindu kona bwino bwino. Ziteka. Amene mukaniya musamira kunenera. Ziteka. Mukaniya musamira kunenera. I will sue you for real. Ziteka. Ndikakunenerani. Ziteka. Ndikakundiya musadi. Ziteka. Ajeje ndikakunenerani. Alibentima basi. Alibentima. Tawa nali nayo ile pelao kaimeni basi. Ziteka. Yo. Ubala kwa nkombademo. Lero sitisamba nkaga lero. Ya tinatopa kusambana. Nkaga ndo dula. So no timu ya Wonders mene ili. Imangonongesa nkaga basi. Iya kuno tu cover distance kuona hapo kusanga hapo ndima supporter anyelele paka mabo ndia makali bwo bwo komano uwo waba ground Iteka. 3-0 Cheka. Tufuse ni mapepo sio ni kawaida. Tufuse ni mapepo. Bitandufuse. Manoma ndiko madzulo. Tufuse ni mapepo. 4-0 singateke. Tipeze ni kumapeto. Tabinolo 1-0 singateke. Tipeze ni kumapeto. Tionereka mpira. Akuti tipeze ni kumapeto titu ndikulu tu amene nditu yayi.
Tiambire patipo. Tiambire patipo. Palibe taka chapwelera. Achicho kanilani. Tiambire pasi. Yes, kupita tu ndi program imene ya support ndipo taonapo ku VIP imene ndiyo. Komanso kuona tu iya itu mene mapale akusangalira ndi kuti zinthu zikwenda akutsogola ndi zigoli ziwiri ndi zonse zikuchitika pano pa stadium nditu. Ena manena kuti Bullets yatha koma Bullets akuti awa ndakazi athu ndi iya ndi amene tu akusangalira mene kuyambira ku mtundu amene kuzafika papa kuzadoti ya kusangalalapo kuti iyayi ayimenyanso tu nomaija nditu nomaija yatheka nditu lero zinthu zatheka. Tiye komeko tikacheze ndi masapota amenewa. Sikuti banji lelo. Lelo ine zinosakala kwambiri. Ya. Ndizamaule zimenezi. Zimenezi ndizamaule bani. Zamaule. Sizo kweksaso ndipo. Ya. Madini dwake zikumaza fina banji. Zipata kasa kumene. Zuwani mabangira. Program yake ndimene ya support. Natokoza. Iya, program yake ndimene ya supporter. Kucheza hapo ndi makanja atu nditu kuno ku stadium. Ti kuma supporter nditu. Ndi amene mungaonere nditu. Kumazere kwanga. Kumene kutuntu kumene kuli nyerere zokazoka. Mutaona kumene kukuoneka uya mwachisoni mbali ya nyerere. Pamene uko ndiye ndi chisangalo choka mbali ya maule. Pang'ono poka bwanji tiyambe ndi mbali imeneyi. Kenako kwendapo kuona gope zosangalala za maule. Wa. Maule kusangala kuti zinthu zikwenda mene tikuonera kuti tu. Pamene maule akuina maule mazikuti zinthu zikutheka tu kuno ku stadium nditu kona sombali mene kusangala chetu biti Ajijo mawala ajijo Zabwino Madala. Zabwino kayanza. Game mkwena banje. Game ndi abwino bwino banje. Game ngale tukuina sisi chatu chili pati. Game tukuina. Ife tinangoona tinangose. Ya chisangalo choka kuno tu. Maule kusangala kuti zinthu zikwenda mene tikuonera pamene padu. Kaka.
Airira kunena kumasapota amene airira Manoma airira ndiko ye kufika ndi understand ndimene tikuona tu masapota pamene kusangalala kunena kuti zinthu zachitika kuti lalero limene tikuona japo No way. Yeah, that's a yellow card. That's a yellow card. There's no way. Yes, that's a yellow. That's a red card. A straight yellow red card because Oimbira ndamene ali bwana wa Masewero. You look at that. Wagwa pansi and then wachita kutenga mpira wa Oimbira asanaimbe. You need to stop Oimbira yo akaimba. That's not allowed in the game of football. And that's a straight red card. Amene kupereka Oimbira penepo. Ndizi mene swapanga penepo. Ndivina waje. Ndango kukondani. Okay. Banje. Oh yeah, sorry. Wala ngati kuna lizi wawo kuwina ngode. Okay. So Isikuti banje. Mata chitaka tondo ta. Aba tivomeze kuti masaji tali. Yeah. Ulendo opita kunyimba utalika kapena ufupika. Ya ulendo opita kunyimba utalika titeka nteli sana kafike. Mukona sitimenya sitingata kuwina 2-0 imene. Tiwina 2-0. Manoma koza kuwina 2-0. Bala pano 2-1. Bala pano 2-1 koma 2-0. 3-0 deshi. Tiwina banji? Bati banji? 3-0 tiwina game. Ati tiwina 3-0 titiai. Tete. Manoma ndibadali pano Manoma atanya chigoli chimodzi moto wabwereraso ndemo Manoma moto ukupitira 10 tikaone Manoma kwaimba kumene kutikafe kuti kumeneko akuti tu Manoma tu amenepo koma zinthu zikaona kati zasa samba kutendera pungwe ku Manoma nditu kono kuti zinthu sizikwenda bwino ati ajicho kodi inu mufuna chani sono attention yonse kuchoka kumpira kubwera tu ku supporter wankulu ajicho kodi ajicho amasewera mpira iwo tu kwawo ndikuonera mpira ngati supporter winalese iwo wankukhala wankulu wa masupporter wankulu koma iya attention yonse kuina kuchopita tu kwa ajicho pang'ono pokha tieni atione koma ngati musale olimba mtima chonde yang'anani kumbali ka 2 minutes kameneka pamene ajicho anaona ngati zokhoma nditu tisaiwale amene watu ndi masewera ampira tione akambuna amenewa. Yes, amene watu ndi akambuna tu anyerere nditu kufuna iyayi tu kukwagwiragwira ajicho akunoti iyayi ino ajicho iyayi muchoke tu pano ajicho muzatani tu pano iwena kubafuza kuti ajicho lero mwachita ino lomwe ndachamanena kuti ajicho mwabwera mwachita bwino mwabwera nanga bwanji ajichoso mukwaonesa zokoma azimene pang'ono pokha tieni tingona katundu ameneyo. Iya kupitira abe kono tie zinthu
sizili bwino ndithu anamalira ndi amene tikuona pamene patithu ndiye ndai timene manoma maule manoma yes tisaiwale kuti Airtel Top 8 ndi imene ikutibweresera program imeneyi ndithu kucheza kusangala ndithu weekend imeneyi tiliso tu pa Bingu Stadium chizulodzulo pa Saturday masana pa Sunday maule ali pamenepo Nyerere zabweranso tu kuno kuzapaza ku Lilongwe kodi inu timu yanu ichita bwanji Mponda atibweresera zodani kuti nanga wachitipa golikipa wachitipa chigoli chimenechi chinaenda bwanji kodi panali arithmetic kapena patali science iyayi ndimene tu zinapangira pamenepa ndiye tiyeni tionenso mene ena kunoti ine chibaduleni mwana wanga sinaonepo Noma itachinya Wanderers ndizoona the winner kunena kuti chibaduleni mwana wanga sindinaonepo Noma itachinya Bullets ndakunoti ine komanso akuti madala anga kapena makolo anga anapangiranji zimenezi kumaisapota Noma taonani ife tinangotengera magazi omweyo kumaisapota Noma nde ena amafusa atewe after traffic padedza nkhani jatu ndi imene akutambasula munthu uyu kuti nkhani yake inalitu imene bwanji timone nkulu ameneyitu patavuta Pakamuzo Stadium zero sindingayiwine nakapweza koma basi tangovomereza kuti ithala pa 3-0 pomwe pete ithala pa 3-0 pomwe pete ajijo zangule iyayi manoma ndimeneso zinthu mene zili kuno tu ku stadium ndito ena kulimbana ndi ajijo samenya mpira iyayi kulanga ajijo amenya mpira kodi awawa tinalambira chani yimene ndona kuna kuti ifeyo simadziwa kuna kuti timu iyi imatipanga ife chipongo kwambiri jeje ani nthawi zambiri mamva kupweteka nini mwana ineyo wabadwa koma okay achicho amsalire bana kulira kulanga timu iyi kulanga achicho zomo kwambiri munyamuka limodzi anthu akamapereka mna mundikira kwa kuti anthu osapite kai imechuvutika njona kuna kuti kanidima kayambe dima ndio uyambe fa chimene chuchileke ne timu isima dzwa kuna kuti makolo anga ine anasanga somo kwambiri amene wacho manoma ndithu kuona munthu iyayi wachikulire ndithu iyayi kutulusa nsozi kuti zinthu mwatibanji kulanga yes mene moto ndi mene zinalitu Pakamuzo Stadium ndipo mkulu amene anachoka tu ali wefu akuti ine koma ndipita chakuvanziro chifukwa sindingachoke panopo ndikapita mbusemu anthu tu andizunguza kwambiri ndendidika kuti ndimakabwere kuti ndione bwinobwino koma kuti Noma izatipa abale anzanga Noma izatipa kusapota Noma ndi kulimba mtima komanso jambula program ya supporter ndi kulimba mtima times 20 abale anzanga tione kuti game imeneyi inatha bwanji maule anasangalala bwanji munalitu ndine supporter wankulu ndimene ndoti ayi tisanamalize bwanji tipite amene tisaiwale kuti weekend imeneyi iyayi manoma abwera mu Lilongwe komanso mabankers akonzekera game imeneyi chifukwa kuti iwo azosane magame 4 kuti iwo basitu atenge chikho chimene chinanga maule akuti bwanji saiwale Mponda ananena kuti ineyo inakakhala Bullets ndinakhala ndikuyopa koma Nyerere ayi bwanji tikamukwache Mponda tikaone kuti ife manoma tikapanga bwanji
pa Silver pa Bingu Stadium chifukwa ife timayijatu Silver pa Bingu Stadium. Tiyeni tione zimene pamene tikumaliza program imeneyi ya Sapota. Pamene patitu manoma iya itu kuchoka pamene pato manja ali nkosi amanena kuti Bullets sili bwino koma iya umboni tuntu ena kumanena kuti iya timu ndiyo mweyi koma tingosintha iya kunena yes niyo mukuzana chicho yakuzani kale Yes, iya kuona potu masapota a Bullets kusangalala kuti ayi zinthu zatiyendera. Tikaona kumeneku ndi manoma tu ali kumeneku. Zikuona ngati ayi zina zinja zosakhala bwino zifuna ziyambikenso kumeneku kuona kumeneku manoma koma mpira simene umakhalira. Maule ali pamene patu kusangalala kuvina tikaona kuntilande mwamba menemo ndiye tikuona kuti ayi kuli kuvina kuti ayi timu ija taimenyanso tilati mwanayo ndi mwana ndithu mwana ndi mwana kuyayi kunena zinthu zake ndimene zilili kuno ku stadium. Abalenzanga program yake ndimene ya Sapota otipasira ndi anyamatatu amene kapena kampani imene ya Airtel kunena poti ayi zimenezi ndi za madolo leronso waoneka tu dolo wina tu pano pa stadium ndithu iyayi kuonapo kusangala kuonapo zigoli zitagola tu pamene pa zina golo limene ndithu iyayi abalanzanga tiye tisiyane tu pamene mnali tuntine Sapota mkulu George Brian Pipa program imene ya Sapota iyayi Lilongwe tape Zuzu tape zaenda bwanji abalanzanga koma lero ndimene taona kuti iyayi anyamata 10 anoma aleperatu kuigonjesa Bullets itawapasa zigoli ziwiri kwa chimodzi. George Brian P nditokoze kwa Maxwell komanso iya itu sabwino maule kukwera iwe sari kukwera ndakuza kutua maule kukwera yeah ndakuza kutua maule kukwera ife yakwera awawa ndi ana awa saka imenyeso ife ndinauza kalori samango yakula amaso jijo ligi ailepera ligi analepera iwawa aluzanika longa amene katanga manyepe home yao ukenda kumukona akusiri akutia bala Bullets nde bala Wanderers zinakazisa tunapita meeting ukapa vero ukwatire lolo basa tilepera sasa tichinyaso pali mouse chisisi chatu chili patipo pa manoma muno wake mulungu iteka 2-1 3-1 tikukumbwe tafa basi koma mama ndingankule ineyo Wanderers kochi ngalimeke mwasi sakwena kocha Wanderers wandimvetsese mundu wafoma khandi chiganizo ngati kochi mutu mwako muziyenda bwino ndiponso sindikuziwa kuti kocha amene amaganiza bwanji mene amatikondera ife tompinga njira timu ichoma imenga chira chilichonse wandimvetsese koma zokocha pa ground pake mbola zenizeni sungalowesa timu yabwino itsiya panja lowesa timu mbola sichani zimene wandimvetsesa amene ife timalira masapota amadandaula kwambiri kumasandi kuja amaluza ndrama zonse onena kuno mpira siunake kuno anthu azasiya kubwera amaluza ndrama zawo timagula majezi awo kuti tizisapota timu koma zoapanga makochiwa zopusa zenizeni awena bweko chino abwino ngati nginde uja nginde apa Bullets inalira nginde apa Bullets yomweyi bangwe inalira papa Bullets apa kwe kubalira bangwe awo samalira nkhola kuti timu wawo kwaje kumandivetsese efe ndikuza kuziona
kodi bwanji tinalakwira chani? Tinalakwira chani? Tivomereze. Tinalakwira chani? Ife basi amalifuta. Mwati bwanji? Tizabandula paka lekale. Akazi athu kodi mati? Atizabandavomereza. Eti. Pepani pepani. Anayamba sakugenda. Ndakuona.